ʻo Maʻu, Taʻahine Kuini, he taʻu ni, he lēsoni, pea mo e ngāue ʻoku mau fai. Ka ʻoku ou kole pē ʻo he taimi ko eni ke fakamālō naʻe 5000 mei muli, kau kolisi tutuku ʻi muli, ko Saint Sikuea, ko Sinisia, ko Siesia Puloka, pea mo Mele Paea, pea mo e kau fefine ʻi muli, mo Fotuika Naito ʻi ʻAositelēlia. Ko e kau fefine ia naʻa nau lī mai e 5000. Pea ko Tonga ni, ko e kau fefine ʻi Tonga ni kei moʻui kātoa pē. Pea mo nau maʻu mai nautolu e 5000 tupu. Ko e paʻanga ia he ʻaho ni, ʻomai kiate kitautolu Taʻahine Kuini. Mo e fakamanatu ko Maʻata Havea, kau fefine. He pō ni mau ʻofa lahi ʻaupito ki he kaunanga ni he kau fefine. ʻOsi ke velenga he ngaahi meʻa kotoa pē naʻa ne fai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, mālō ʻaupito. Mālō Veini, pea ko e maau pē DJ pea tā mai leva. Fakamālō atu ki he toʻu ako ko eni ʻo e Taʻahine Kuini, Nanasipauʻu. Ko e 102,940 sēniti ʻe 20. ʻOku teʻeki ke lau ki ai, hono fakamāʻopoʻopo ʻe he kau sikalaipe ʻa e ngaahi fakapale ʻo e fakameʻite. Ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia, ko e kau sikalaipe ko eni mei he Pangikē Langa Fakalakalaka, pea mo e Pangikē PSB. Ko e faingamālie ko eni, ʻoku ou kole pē ke u fakamanatu atu houʻeiki kolisi tutuku, ke mou fakamolemole ʻalā, ke hokohoko lelei pē ʻetau ngaahi fakameʻite. Pea ko e tokotaha ko ē ʻoku ne ongoʻi ke fakalea, ʻoku ou kole ke ʻoatu pē ha miniti ʻe 3, telia ʻa e tau taimi kuo tuku mai mo kitautolu. Ko e fakameʻite ko eni ʻoku hoko, ko e tauʻolunga, ko e fakamanatu ʻo Maʻata Havea, kae kole pē kia ʻEtina Kilisimasi ke fakamolemole fakahoko atu. Mālō ʻEtina. Makatuʻunga ʻi he taʻokete ko Maʻata Teaʻokuolotu Havea. Naʻa ne hū ki he kolisi ʻi he 1987. Naʻa ne hoko ko e matāpule lahi ʻo e kolisi. Naʻa ne hoko ko e kapiteni. Pea māmāloa Lomaʻi ʻi he 1974. Naʻe fokotuʻu ia ko e Taʻahine Puleako ʻo e Kolisi Kuini Sālote ʻi he 2004 ki he 2012. Mau fakafetaʻi ʻi he ʻaloʻofa ʻo hotau ʻEiki ko Sihova. Haleluia, haleluia. Feʻao mo e ʻOtua. Ko e manatu ʻofa ia mei he tuongaʻane, Salesi Havea, taʻokete, ʻEvalini Hangana, pea mo e toenga ʻo e fāmili. ʻOku ʻi ai e kiʻi kupukupu ko hono fakamanatu, he kuo feʻao ia pea mo e ʻEiki, ko e paʻanga ʻe 10,000. Leveleva e maama, tuʻa ʻofa atu. Mālō, ko e ʻofa e fakamanatu ʻo e puleako mālōlō, ka kuo ne siʻi pekia, Maʻata Havea, ko e paʻanga ʻe 10,000. Mālō e ʻofa, pea mālō e manatu. Mālō pē DJ, pea kātaki ʻo fakahoko mai. Mālō. puleako mālōlō ko Maʻata Havea, ʻi he ʻapi ko Feʻao mo e ʻEiki, ko e paʻanga ʻe 10,000, teʻeki ke lau ki ai ʻa e fakapale. Ko e fakameʻite ʻa e Taʻahine Kuini ʻo e 1971, naʻe feʻunga kātoa mo e paʻanga ʻe 14,115 sēniti ʻe 22. Ko e lolotonga ko eni, ʻoku ou fakaʻamu pē ke ui atu ke tau kamata leva hoʻo ako fakatouako, 1970, 1972, 1973, 1974, ʻi he toʻu ako holonga ko eni. Ko e 17 Mau fakamolemole ʻo kau he fakahoko atu ʻa e tautau ko ena, kuo pau pē ke tau hokohoko pē ʻo fakatatau ki he maau, kapau leva ʻoku teʻeki ai ke maau ʻo tau ʻuhinga, ke maʻu pē ke fakaʻamu ki he fakapale ke tau. ʻA ia ko e, ʻoku ke hoko ʻo fakatatau ki he tau toʻu ako. Kae fai ʻaki pē ʻa e maau. ʻA ia ko e 1980. 1987 ʻe ia ko e maau. Ka ko ia ʻe maau. Taki ai ʻa e fānau ʻo pau ia ʻa Mālō. ʻOku ou kole fakamolemole atu ki he Houʻeiki ʻo e Tuʻi. Ko e fakaongo atu, ko e tokoni ʻa e Taʻahine Kuini, ko e toʻu ko e paʻanga 1000, ʻa e kau ia, ko e 15,115 sēniti ʻe 22. Ko e fakaʻamu mai ko e taʻu fakavā ia, 15,115 sēniti ʻe 20. Ko e toʻu ako eni, ko e Lomaile. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu, ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakahoko atu ʻa e fakalea ko eni kuo nau ʻomai. Ko e tala fakatapu kakato ē, kuo aofaki pea kole muʻa ke mau hūfanga atu ai. ʻOku mau muimui mai ʻia Leti Mele Fakafanua Tuihaʻangana ke fai ʻa e langotā ki he Falemahanga. Ka mau fakameʻite ki Feituʻu na, ʻe fakahoko ia ʻe Taukapa Tuihaʻangana, fefine ʻo nau taumuʻa, pea mo ʻEiki Lōpele Havea Tuihaʻangana. Ko hono tekiteki, ko e 30,000, 2,000. Ko e kupukupu ia ʻoku nau toʻu ko Lomaile Tonga ʻEiki. Playfair Group ʻi ʻAmelika Lahi, Lomaile ʻi he konitinēniti ʻo ʻAositelēlia, kae ʻumaʻā ko hotau kaungāʻapi ko Bulaland Fiji, ko e 32,500. Ko ʻenau toʻu Galileo Aotearoa, ko ʻenau ʻosi totongi ʻenau filita vai ʻe ono, mei he Falemahanga, ʻo taki lita ʻe 10,000. Kuo ʻosi fokotuʻu foki e ongo filita vai ʻe ua, taki lita ʻe 10,000, ʻo e ʻapiako Nofo Maʻuli, pea taha ki ʻapiako ʻAlu, ʻa ia ʻoku lolotonga ngāueʻaki he taimi ni. Naʻe fai ʻaki eni ʻa e 20,000 tupu, ko ia ai Taʻahine Kuini, ʻoku siʻi homau ivi, ko e kiʻi 50,000 pē ʻoku maʻu homau nima, ʻi he silini cash ko e tangikē. Nava Fīnau Limu mo Tokoni, Namusoa Siufana Hautau, Sekelitali Mele Politoni Piueti, Tokoni Tuamoeloa-Tuavao, Leti Fuka Tuʻutupou, Fefine Sipoti Tuʻukimuʻa, ʻo e tokoni ʻo Faite Fakavāhifo. Ko ia, ko e palesiteni ko eni ʻo e 8187 ko ʻEleni Tēvī mo Tokoni ko Taina Kami ʻEnoka. Pea ʻoku pehē ʻenau kau fakataha e kau mēmipa poate kotoa pē ʻi Fīnau Tupou, ʻo talamonū atu, ʻo fakamolemole pē ngali ʻoku fakalōloa e kiʻi fakaʻauha, ka ko e mahuʻinga ʻo e toʻu ako ko eni mo e foaki kuo nau ʻomai mo kitautolu hono kotoa pē mo e Konisitūtone. Ko ia ʻoku ʻikai fakamālō lahi atu Lady Mele Tuʻihaʻangana mo Motufopu, ko ʻene maau pē DJ, pea tā mai e fakasimā. Fakamālō atu ki he toʻu ako ko eni ʻo e Laumālie, ko ʻenau tekiteki ko e 32,500, teʻeki ke lau ki ai ʻa e ngaahi fakapale ko eni ko ʻenau fakameʻi pē. ʻOku tau hoko atu leva ki he toʻu ako ko eni ʻo e 1972, pea ko ʻenau fakameʻi pē. Pea ʻoku ou kole atu ki he ngaahi toʻu ako ke mou kātaki ʻo fakahokohoko mai ʻo e 70, 73, 74, 75 ʻo hokohoko atu ai. Ko ia, ko e 1972 eni, pea mo honau toʻu ako. Mālō. Kae fakahoko atu ʻa e tauʻolunga hoko mai. Ko e kiʻi tauʻolunga eni ʻa e kalasi toʻu ako 1972. Ko e 1972, ʻoku hangē ko e lau ʻa e tohi, ʻoku maʻu ʻa e lelei mo e meimei lelei. Ko ia ai ko e Tauʻolunga ʻa e 1972, ko e toʻu ko eni ʻoku kau ki ai mau kakato. Toʻu eni ʻa mautolu ta kakato ʻi Tonga ni. Kau ai e hoa e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, Hena Naitoko Tuʻiʻonetoa. ʻOku ʻi heni foki pea mo e CEO ʻa e Puleʻanga, Toketā Tangikina Momoisī. Ko e taʻu ko ē 1972, ko Teti ʻAhokovi Tūkia. Pea ko e toenga leva, ko e ʻi ai e kau mai e tekiteki ʻemau tauʻolunga ʻoku paʻanga taha mano. Toenga leva e kalasi, naʻa nau tātānaki pē, ʻa ia ko ʻemau tauʻolunga, ko e 30,000. Ko e meʻa foki sai e 1972, ʻoku maʻu ai ʻa e kau fefine falalaʻanga, kau fefine litaea mei he ngāue, ʻoku mau toe poupou mai foki ki he 1972, homau ngaahi feleni he Kolisi ko Tupou, 1972, pea pehē ki homau ngaahi feleni ʻi he Kolisi Tonga. Ko ia ai, ʻoku fai poupouʻi ʻemau kiʻi tauʻolunga, ko e ʻuhinga ko e lahi homau ngaahi feleni. ʻOku aʻu mai pea mo e setuata Fakavahefonua, ko ia, ko e toe feleni eni taha. Ko e setuata Fakavahefonua Sene Tūkia, tokoni mai paʻanga 1000, ko e tekiteki ʻo e Vahefonua ki he tauʻolunga ʻo e mokopuna. Ko ia ai, ʻoku ʻi atu e tuʻunga e fefine tauʻolunga kae kamata e tau tauʻolunga. ʻIo, ke ʻoatu pē ke fakamahino. Mautolu, 1972, 30,000. ʻOku ʻi ai pea mo e tokoni mei he CEO ʻo e TNQAB, ko Toketā ʻOpeni Pulotu, ko e paʻanga ʻe 200, ki he kau kolisi tutuku ko ē ki he Kuini Sālote ʻo e taʻu 1972. Paʻanga ʻe 200 mei he CEO ʻo e TNQAB, Toketā ʻOpeni Pulotu. Mālō e ʻofa, ko e hangē ko ia kuo ongona, ko e tekiteki ʻo e toʻu ako ko eni ʻo e 1972, ko e paʻanga ʻe 30,000. Teʻeki ke tānaki ki ai mo e ngaahi fakapale. Mālō TJ, ko e maʻu pē, ʻi he taimi tatau pē ʻoku ou kole atu fakamolemole ki he ngaahi toʻu ako, ke mou fakamolemole ʻo fakahokohoko mai pē, mei he 7 noa ʻo maau, pea toki tau hokohoko atu ai pē he 80, 90. Mālō TJ, ko e maau pē pea fakahoko mai. Mālō. ʻomai muimui. Kau taʻetuku ʻa e Constitution South Wales, ʻe Kuini, ʻi ʻolunga kātoa ʻi he paʻanga ʻe 10,000. ʻOku nau foaki mai ia, ko e Palesiteni ko Veiongo Mafi, Sela Havea Oa, Kuinita Havea, pea ʻoku ʻi ai ʻenau sekelitali, ʻenau sekelitali ʻe ua naʻa nau fakahoko mai ʻa e tokoni ko eni, ko Saʻu Tata, New South Wales, ko e paʻanga ʻe 10,000. ʻOku ʻi ai foki e tokoni mai pea mei Nuʻusila, ʻe Faifekau Tēvita Fīnau, ko e fakamanatu ko e kau fefine Kolisi Muʻa, Melelatai Moʻungaloa Fīnau, Lavinia ʻAlofaki Fīnau Letcher, Faleʻaka Fīnau Taumoepeau, naʻe ʻomai e taki teau, ko e fakamanatu ko kinautolu kuo nau hiki atu, ko e taki paʻanga ʻe teau, mo e paʻanga ia ʻe 300. ʻOku aʻutaki mai foki mei Nuʻusila, ki he tamaioʻeiki ko Sefita Tangi Siʻi, ʻa e taki paʻanga ʻe teau mei he kau kaunanga ko eni, ʻEvalini Haʻangana, Meliame Maka, ʻAlosi Maka Tangi, ʻAlieta Maka, Selvaia Puletau, ko e taki paʻanga ʻe teau. Ko e aʻu mai ia ʻa e tokoni ko ia mei Nuʻusila. ʻOku ʻi heni foki pea mo e fakamanatu ʻo e ako tutuku mo e Kolisi Muʻa, ko ʻOfa Fangipō, ko e paʻanga ʻe 1,000, ko e pekia ʻa e faʻē ko eni, ko ʻOfa ia mei he fānau ʻa Fanga Makapuna, ko ʻEma Nai Tuiaki, Kaupoʻou Nai Leone, Uenita Fangipō Taufa mei Vainī, Taniela Tuiaki, ʻEmelua Tuiaki, Loto Nai, pea mo Lea Saito. ʻOku ʻi ai foki pea mo e paʻanga ʻe 1,000, ʻe fakamanatu taʻu 20 ʻo e Kolisi Tutuku ko Tāpaita Fangipō Motulalo, ko ʻOfa ia mei Sepuloni Motulalo, mo e fānau ʻa Fanga Makapuna, ʻIveti Takui, Toni Mateo Filipe, Samanitalia mo Malina Moano, mei Maui, Hauaiʻi. Ko e niʻihi ia kuo aʻutaki mai ʻa e fanga kiʻi ʻofa mei muli, ʻo fakamanatu, ka tau hoko atu ʻetau koniseti. Mālō. Fakafetaʻi kia Sihova ʻi he lelei ia, tolonga taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Ko e tau taimālie ʻe taha ʻi he tāpuaki mahuʻinga ʻo e ʻaho ka ko e meʻaʻofa ʻa e moʻui. ʻOku ou kole ke u hūfanga he tala fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, kae ʻatā mo e finemotuʻa tuʻa ni, ke u fakahoko atu tuʻunga finemātuʻa ʻo e toʻu ako taʻu 1974. Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, ʻoku mau fakafetaʻi ki he ʻEiki, mau kei kau he lau, pea lau he kau, ke pouaki ʻa e maʻimoa ʻa e feituʻu na. ʻOku tākanga e fohe ʻa e toʻu ako taʻu 1974, mei Tonga ni ki ʻAositelēlia, pea fai e okooko ʻo maʻu peniona ko eni ke pouaki atu ʻaki e maʻimoa ʻa e Taʻahine Kuini. ʻOku taʻimālie e taʻu 1974 ʻi he monūʻia kuo ʻi ai ʻemau puleako. Ko Mele Pakileta Taulanga, kuo ʻosi e taʻu ʻe 40 tuku mālō ʻa ʻene fakakaungātāmaki ʻi he ngaahi ʻapiako ʻa e kolisi, ʻa e siasi. Ko e taʻu ʻe 33 mālō ʻa ʻene faiako ʻi he Kolisi ko Kuini Sālote. Ka ʻi he taimi ni ko ia e puleako ʻo Tupou High School. Taimi tatau ʻoku mau monūʻia he ʻoku mau maʻu ʻa e tiuta lahi ʻo e Kolisi Kuini Sālote, Faifekau Fīnau Vaka. Pea ko e tekiteki ʻo ʻemau tauʻolunga ko e 10,000 kuo ʻosi tuku ia ki he tēpile, ke fakamanatu ʻaki ʻa e siʻi kau holomuʻa ʻo ʻemau toʻu ako. ʻOku ʻi ai e toko hiva. Ko e ʻuluaki ko Mele Kalasipeni Salakielu, ka ko e matāpule lahi ʻo e taʻu 1974. Ko hono ua ko ʻAle Tone Ika, ka ko e takiseni ʻo e taʻu 1974. Toketā Ngetatua Prescott Taufatofua, Seini Petelo Haʻunga, Falemeʻi Fusimālohi, ʻElenoa Moala, Veʻeveʻe Lī, ʻAne Tausila, pea ko e uike kuo ʻosi, naʻe tō tau ai ʻi Aotearoa ʻa Meliame Hiko Fihaki. DJ, fakamolemole kae tā mai pē ha faʻahinga fasi. Kae tuku ange ke toʻu ako taʻu 1974 ke fai ha fakalelei. ʻIo, ʻaita lē musika. ko e mālō muʻa ʻa e foaki pea mālō ʻa e ʻi. Ko e fakamanatu ko ē ʻo Maʻata Havea, ʻe feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 14,588. Ko e taunga ko eni ʻa e Loʻumaʻile,